Li Akrê ji ber baranbarîn û lehiyê bi temamî rewşa sedan welatiyan têk çû. Gelek xêzan û kasibkar zerermend bûn. Çima coriyê dua tif nîne av û va tê de biçît. Av û va îca dihê xir razê bû dikanên me hêl. Heta dîma dikana me yê çûy. Nêzîkê bi xwedê vê gavê îhtîmal e heta du milyon û sê milyon zerer me kevît. Eger birincê tiştê me li ser depo nebûwe heta 20 milyon jî îhtîmal e em zerer bibîne. Bera xirê çûy otiye xorê li gelî otiye xorê çiman fasa nîne yanî ku ov biçîte şîvê du ov lêre nemînî nête ser şorayê. Rêka hatin û çûnkirinê li gelek cihan û gundan nema. Yek ji kesên dan emir ku zerermend bûy dibêjît, 74 sal in wî bi çavên xwe baran û lehiyên bi vî rengî nedîtîne. Ewilî bi xêrat nan got kem xêrat neka gerem keng zûtirîn wext qenat geş neyre. Gelek zarar geşiye me. Dula têt rezê me niyet birî. Zembelê me yet edim kirî. Heywanê me bi ser avê keft. Yani îniya derece zarar geşiye min. Ez hayê projî me ev pîre mêre ez ez çûme avê da tayre. Bes ev lafa emrê min 74 sala min lafa wahû nedîtiye. Ev 74 sala pêşî min bad got ava reşa rabî bes ew ava reşî wekî vê nebiye. Ev dinya xirab kir. Çi tu xaniyet aleme da, çi xaniyet me da, bêjme te em bûyne sînema. Xane jê pir bûye feqir elmol niye. Ev tanis min jê pir bûy, ev diyê tanis min pir bûye binîş. Heva mehfîr tu xer. An nav mal kamil girtî. Şofer me yo ino oxmo roda berderî dov neşte ev molê rex û çonê vî avê metirsiye ku zor ser herbî. Li Akrê di 24 demjimêran da pitirî 80 milîmên baranê barîne. Bi tenê li lehiya êkê da li senterê Akrê pitirî 20 xêzanan zerermend bûne. Ew cêt nizîkî afreja, ew xanî û dikan û malet nizîkî afreja, bi eger wê hindek ev qura û ev ave ev axe biştet nav malet we da, gelek malet bê ser ber bînt Akrê da. Zetir 15-20 xanî heta nû ke ziyana pêkeftî, ke axa qura çûye tê da, bes xweşbextane ziyan bes maddî ne, giyan selamet in, ziyanet giyanî me nîne û tîmet me berbelav bin yê mala pakişt ken ew cêt qur çûye tê da û yê vedîtin hat ken bû wan cêt zerar pêkeftî. Ji bilî senterê Akrê li dehan gundên dewrûber rêka hatin û çûnkirinê qut bûye. Li çend cihekên dîtir jî rêk û pir herifîne. Ta dirustkirina vê raportê jî pêlên baranbarînê û dirustbûna lehiyan berdewam bûyne. Dilbirîn Gazî, Kurdsat News, Akrê.